Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor báiyain, onora beggún bála asó né? Onoralla uggwá Iranor beci zobordos kamiyabir hotá loiyóre, hóbor loiyóre onorar muúntu aiccóm de. Iranoré de asé Israel ar de Amerika, Iurópe keéngorí ducmoni gorédde onora tó zano. Iranoré céc gorí nofaredde tarár bololla bóli. Tará héddur kamiyabi ola óigiyoi de yíanolla bóli. Toi aziya kamiyab óiye de yíanor babote hoiyúm de, Iranoré de asé zibá Mosador ejent golai diyóre, Amerika só Israel só miliyóre, sorhar faldaibolla plan goríyore íba de asé andolon gorá diyé de. Bútor gó uitará sáat diyóre, bol diyóre. Te Iranor de híin tó kélai aiccé de, tará hayat bor ducmon loiyóre. Toi foila normal accíl, lastik zettót mosóit ókkol furai de féler, zaga zaga báñgi féler, Ali Khameneir fothó uddá furai de. Hétun ammáde Iranor Ali Khamenei sáb tarár hodún fathi nái decór mazé hámaka, híntu uitará 5 lak lamile itará 10 lak lamme. Lastik uitará de asé Amerikar bol loiyóre, Mosador ejent asé de híntu beci hóraf. Sorharor uzu hamla goijjé, hamla goijjé mottor sorhari yó no sa. Toi sorharor torfóttu 17 uore moijjé bóli hoór. Toi Yuhudi ókkolor hóborottú hoóde 12,000 foijjonto am manúic mari félaiye Irane. Héen hoiyóre de asé híyan Iranoré UN só beggúne ekcen loibálla hoibálla ki gorédde, kucíc gorédde. Eén thaimor mazé zettót andolon bon gorí faijjé, homai faijjé, Iranor Pezeshkian sábe nize bade lami híba ítarar fokké andolon goróiya lamai di, uitararé zettót dobon gorí félaiye, hom gorí félaiye, ar network bon gorí diye, rasta bon gorí diye. Network bon gorí diye mottor tará zugazug bon ói giyói. Homi giyói báre ala, itará keén gorér? Itará tó hoilla dóri giyói. Donald Trump hoódde Elon Musk loi gom gorí no dó mati Donald Trump loi hoijja. Donald Trump e Elon Musk loi hotá hoiyé. Hoiyóre tui Starlink loiyóre Iranot network di faribi né? Di faijjum. Héen gorí de asé Starlink hoóde íba satellite ore hoóde. Satellite or maiddome network de de. Onora ottú dekór Starlink satellite dekór mazor video mazé. Toi ibar maiddome Iranot network diye gel de háli aloti. Fotome Iranor hoddúr habe son. Fotome hack gorár mazé 30% hack gorí félaiye. Ar 70% nái. Aziya de asé 80% hack gorí félaiye. Duniyai uddú taajjub hoódde. Kiyólla? Éilla powerful satellite, iínoré honíkiye aij foijjonto hack gorí faijjé dé éilla manúic nái, insán nái. Irane de asé duniyar muúntu taajjub dahái félaiye. Fóñço giyé hoódde Elon Musk óite Amerikar, Donald Trump óite Iuróp óite. Iín keéngorí faijjé? Zettót no fari, hoódde hoódde Raciyaye modot diyé dé. Raciyaye modot goijjé dé, Raciyaye zurul át goijjé, bútor gua, hétolla hoódde satellite hack gorí faijjé dé. Keén kamiyabi dhorai giyé hoódde itará añáráre dé hack goríbo hámaka. Yar agottí yó larái óiye dé, foóila tó mari diyé Iranoré, hoiya miting solédde éçe, Amerika loi, Iran loiyóre hotábattar maiddome miting solédde tinnán sairgán decót giyé nize bade mitingot. Hétun mazé sur goríyore Israel de feçaiyóre haramzadaye mara faiyé. Toi yá ar edin mazé. Toi yá do redi, alhamdulillah. Hái ebarat osidi maille ítara aró boker. Arekkán hotá hoi añí onoré. Zibá de asé Iranor Reza Pahlavi buli hoiyóre, razattú aibálla, raza kúalaibálla, maincóre uskai der, Israelor fokké ói, híte nize bade Yuhudi soón tuáñra. Musolman nam di giyas zaiyóre, Folistanor Baitul Mukaddas zaiyóre debal soida gorédde. Héçe hoitore baáre diyé de, ítar matá sai hoitore baáre agi diyé de soón. Íte uggwá boro Yuhudi soón, ottú asé de. Íte Yuhudi Musolmanor nam di dec guñçare, Iranoré, Musolmanor deccánoré Yuhudir dec banaibálla íte plan goijjé de. Íte guñça étolla nái Iranor mazé jasus dóri no fare. Musolman kúalai bosór tiya mosóitor mazé nuwás foraibó Yuhudi ókkolé. Musolman moloi fonná fori, lastik saát de Yuhudi. Íte yó héinla óiye de soón. Yuhudi direct Baitul Mukaddasor mazé zaiyóre de soida gorédde debal. Tikka uggwá ettór matát diyé Yuhudi ókkolé yíantu na, híin goríyore. Aró de asé Amerikaye éilla habiliyot dahádde, Starlink zettó hack gorí félaiye, ítattú mon hóraf ói giyói. De asé, aró de asé, Irane message fathaiye Israilor mazé, ottú dekór híyana. We are coming, look at your sky midnight buli hoiyóre. Tuáñra sai táko, tuáñrar adá raitta. Tuáñralla aiyír añára héen goddé. Irane Israilor mazé message yían diyé bar, Israilor manúic ekkuar mazé gúm haram gorí félaiye. Dóre. Yar agottú maijjil de. Ar de asé Donald Trump e hábili dahádde Katar mazé ziyán Amerikar gáñthi asé, híyanor mazé bicí habil habil malamal ókkol niyé, nizaiyóre B-2 bombar niyé, F-35 plane niyé, toi híte porikolpona gorédde mani hítar gahi